guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. Episode number 1 is where dream is possible. And for today, episode number 2 na tayo sa kwento ng ni Kim at ni Sun. Ito nga ho ang Oh My Sunshine Night. Kung maalala nga natin nung previous episode at kung paano tayo natapos, nakita nga natin dito yung pagbabalik nga at yung pagkuha nga rin, di ba, ni Sun doon nga sa gitara na may hindi pa siya nakuha. At kung pagbabatayin nga natin yung naging side story, nakita nga natin doon na inabot mismo ito ni Kim ang gitara ni Sun kasama ng isang booklet. Parang booklet nga ba yun? Hindi naman yun passbook kasi hindi naman yun pang bangko. Pero yun nga mga friend, mga B, dito kung paano nga natin ito nasimulan, aminin man natin at hindi, nakita rin naman natin kung paano nga rin ba natin natuklasan nga syempre sa pagitan ni Santi at ni Payu, kung saan nga ho ito si Santi at saka si Payu magtatay ito. Si Santi alam niya kung paano yung galawan ng business nga syempre ng pamilya ni Kim at ni Rain, pero ang focus kasi ni Santi was more of the business and the family. Meanwhile, ang focus naman ni Payo ay ang ano nga ba to? I see Rain. Oo, kaya nga tinatawag niya, 'di ba, na young master. So ito na nga tayo. Fast forward to the second episode. Tara na, sisimulan na natin ang ating pagre-react. Ito na nga ho ang unang bahagi ng episode na ito. Kaya tara na, let's play in 3, 2, and 1. Let's play.สุดยอดมากเลยคิม สมแล้วที่เองอ่ะ Ang เป็นตัวแทน nakaraan. ของชมรมเรา Taray. นั่นเบอร์สิบ Ang nakaraan. พี่ชายผมคุณไปสัมภาษณ์เขาสิครับ แล้วคุณจะลืมทุกอย่างที่เกี่ยวกับผม ถึงแม้ว่าผมจะเพิ่งเทียบโอนมาเรียนที่นี่ได้ไม่นาน แต่ว่าผมก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของวงแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ผมรักครับนายไม่คิดว่ามันตลกหน่อยเหรอ จะทำอะไรก็ทำไปสิ โลกไม่ได้สนใจนายขนาดนั้นหรอก คนอะไรวะอยู่ใกล้แล้วเย็นชื่อชะมัดเหมือนไม่มีวิญญาณเนี่ย Keeping the Promise. Ayun yung title ng episode na to, ha. กลับมาแล้วเหรอ สวัสดีครับพ่อ Si วันนี้ Santi คุ at ณหนู saka ให si ญ่คุณ Payu. รองเป็นไงบ้างฮะเจอกันในมหาวิทยาลัยบ้างไหม ก็ปกตินะครับ หลังจากผมเลิกเรียนแล้วก็ไปรอรับคุณเรน คุณหนูใหญ่กับคุณหนูรองนะครับ แปลว่าทุกอย่างโอเค ครับ ยังไงก็ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลคุณหนูทั้งสองด้วยนะ So ang focus pala niya พ่อ not กับแม่ for เขา ano lang. มีบุญคุณกับเรามากแค่ไหน Mhm.
So, let's clarify. Kasi 'di ba ang akala kasi natin nung previous episode, si Payu ang binabantayan lang niya talaga yung isang young master, yung pala dalawa sila. Okay, so that's, for clarification na rin yun. So, let's continue. เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ อ้าวนี่จะไปทำงานพิเศษอีกแล้วเหรอ ครับมีเข้ากะกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับพ่อ So malawak pala talaga ang kanyang bahay. Oo. Pero naalala ko rin yung previous episode na binati ni ni Kim si San in silence. Oo, or parang palihim. Ay taray, bumabati sila from AIS ha. มีคนจริงๆรู้บ้างไหมเนี่ยว่าวันนี้มันวันอะไร Kasi AIS yung bumati eh. Oo. So naupuan ka pa. May naupuan ka pang prutas. Oh shoot. ตัวเล็ก ตัวเล็กลูก ตัวเล็ก ตัวเล็กของแม่ลูก เป็นไงบ้างกินแอปเปิ้ลหน่อยนะลูกนะ จะได้ดีขึ้นนะครับ ครับแม่ So namimiss niya yung parents niya, namimiss niya siguro yung nanay niya. And yung nanay niya yung lagi nagpapaalala. Yun yung nagpapaalala sa kanya, I mean. 'Di ba? Regarding on eating the apples. 'Di ba? Marahil ako rin nagtataka rin. Yun lang ba talagang kinakain niya in just a day? Or not? 'Di ba? Okay, let's go to the house. ครบหมดแล้วไม่ใช่เหรอเรนแล้วทำไมยังต้องไปมหาลัยด้วย ผมมีซ้อมกีฬานะครับคุณพ่อต้องเทรนเด็กใหม่ด้วย เพราะว่าเอาเวลาพวกนั้นน่ะมาเทรนตัวเองให้พร้อมสำหรับทำงานไม่ดีกว่าเหรอ เรื่องนั้นลูกก็ทำมาตลอดแล้วนี่คะ แล้วก็ต้องทำตลอดไปด้วย ผมขอเวลาอีกไม่นานนะครับ ก็ได้งั้นเอาเป็นว่าคราวนี้แกแข่งเสร็จเมื่อไหร่ก็หยุดแล้วกันนะ Ay grabe. Desisyon ng tatay. ครับ Siyempre wala kang magagawa. พี่เลน
ผมเห็นพี่บัณฑิตอ่ะเขาก็กลับมาคณะออกบ่อย นี่อย่างวันศุกร์เนี่ยนะเขาก็มาเจอกัน ยิ่งฤดูแข่งเนี่ยเขาไม่เชียร์น้องเลยนะพี่ ผมว่าพี่น่าจะกลับไปนะ คิม บัลลสัน Nako. ติ ขอชาร้อนฉันด้วย ครับคุณผู้หญิง ว่าแต่แกเถอะ เมื่อไหร่ แกถึงจะเลิกเล่นดนตรี แล้วหันมาเอาดีทางธุรกิจ Ah. ดนตรีมันไม่ดีตรงไหนล่ะครับคุณพ่อคิม นี่ ผมว่า ฉันว่าแกควรจะหุบปากเหมือนอย่างที่พี่แกบอก ผมแค่จะอธิบาย แก้ไขความคิดผิดๆของคุณพ่อ บัลลสันติ เติมวิสกี้ Maglabas ให้ ka pa ฉัน ng pagkain. Umiinit. Kailangan ko ng popcorn. Wait lang. Sorry, ako ang babasag talaga ng mga nangyayari. Pambasag ako, sorry ha. Oo. Pakilabas ng popcorn, please. Kung hindi pa naiinit, pakipop it. Sorry, let's continue the serious situation. นี่ละแกไม่ได้อะไรจากฉันมาเลยนะ Oh, so talagang desisyon ng tatay. Pala desisyon ang tatay sa storya. ถือว่าผมโชคดีนะครับคุณพ่อ คิมหัน บัลลสันติ Dala ka pa ng เอาวิส juice. กี้มาอีกแก้วหนึ่ง Bakit ba sa kakatawag nyo kay Santi lalo kayo nalalasing? Ay, sorry. Sabi ko kasi seryoso na itong mga nangyayari to, nadidemonyo. Ay, nako, Nate. Oo. Alam nyo kasi, kakalabas ni Santi ng whiskey. Tingnan natin kung yung nanay yung unang malalasing sa kwentong to. Tuloy na tayo. แต่ผมว่า น้องคงได้หัวใจพ่อมาด้วยนะครับไม่งั้นคงไม่กล้าเถียง แกก็ดีแต่ปกป้องมันนะให้ And ท้าย walang masama dun. หรืออ่อนแอแบบนี้ไง Mhm. ฉันจะบอกอะไรให้นะ ดนตรีนะมันพาแกไปไหนไม่ได้หรอก แต่ธุรกิจของฉันต่างหากล่ะ ที่มันจะพาแกไปได้ทุกที่เหมือนอย่างที่แกต้องการ ผมไม่ได้อยากไปไหน ผมเกิดตรงไหน ก็อย่างลากลึกลงตรงนั้น คุณพ่อไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกวันนี้ผมสบายดีครับ Santi yung juice. ขอบคุณนะครับ Charot lang. ถ้าคิดจะเป็นต้นไม้นะมันต้องเป็นต้นสนลูกไปตามลม ไม่ปะทะจนหักโค่นแค่จะเป็นต้นไม้แกยังเป็นต้นไม้ที่ดีไม่ได้เลยที่ซ้ Mhm. คิม เรื่องธุรกิจของเรา ผมจะดูแลต่อจากคุณพ่อเองครับ ผมจะทำให้ดีที่สุด คุณพ่อช่วยสั่งสอนผมด้วยนะครับ Unang-una kasi, ito yun ha. Unang-una kasi, syempre, I have this feeling ha, na may hatred yung anak sa tatay. 'Di ba? Kaya nagkakaganon si anak itong si Kim, 'di ba, dito sa kwentong ito. Pero kung titingnan natin, yung pinagdadaanan ni Kim kasi, nandun yung passion niya eh. How dare you to say that lines? 'Di ba? For me kasi, ito lang yun ha. For me, kung saan yung puso mo, dapat nandun din ang isip mo eh. Kung ano yung passion mo sa life mo, dun ka dapat talaga. 'Di ba? And lahat tayo may pinupursue tayo na passion. 'Di ba? Kung ang passion niya is into music, you cannot let that person, 'di ba, na biglang mag-turn into business. Baka mamaya dun masayang yung kanyang talent. 'Di ba? Let us know also, 'di ba? Or let us get into the fact, 'di ba, na ang musika marahil isa yang skill or isang hobby, pero minsan nagiging passion din talaga yan ng isang tao.
'Di ba? Katulad ngayon may mga singers. Siyempre hindi mabubuo ang isang kanta kung walang manganganta. 'Di ba? So there's always a passion in everything. 'Di ba? At kung magiging paladesisyon lang yung tatay, dun siya magkakamali talaga. 'Di ba? Ewan ko lang ha, what will be the story will turn on into this matter, 'di ba? So tuloy tayo. Kim. Kim.คิม แม่ขอโทษนะคิม คุณแม่ผิดอะไรเหรอครับ Oo nga, ba't ka ผิดที่ nagsusorry? ไม่ได้ห้ามคุณพ่อบงการชีวิตลูก ยกโทษให้แม่ด้วยนะ ผมไม่เคยโทษคุณแม่ ไม่เคยโทษใครในโลกใบนี้ จริงๆ ผมไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำ Nakaganon คุ yung ณแม่ไม่ fist ต้องห่ว niya, ง oh. นะครับ ผมโอเคครับ Ulit. Medyo nakalampas sa Okay mata ko. ka. Or siguro sanay din siya talaga na มัน napapagalitan, no? แค่นั้นจริงๆเหรอลูก 'Di ba sabi nga ni kung hindi ako nagkakamali parang sabi nga ata ni Iga, ni Arnold Clavio, yung pagiging fine talaga hindi ibig sabihin nun na hanggang dun lang talaga, eh. Oo, parang kasi 'di ba dun sa storya niya, na-stroke siya, 'di ba nabanggit niya yun, eh, dun sa Instagram post niya. Pero totoo yun, that kahit anong sabi mo na salitang ayos ka lang, hindi porket sinabi mong ayos ka lang, eh, ayos ka completely. 'Di ba? Tayo mismo, ako kaya kong sabihing okey lang ako kasi binastos niyo ako, eh. Pero deep inside hindi. Iba yung ayos sa sobrang ayos. Sobrang ayos lang yun, iba yung hindi, eh. 'Di ba? Yung magpakatotoo na lang daw sana, yun din talaga yung pagsusumamo nung ina, 'di ba? Eh, yung binastos ka, 'di ba? How dare you to say to yourself that you're fine even if you were maltreated by someone, 'di ba? Iba na yun, eh, 'di ba? Hindi maltrato ha, maltreated, minsan yun yung term dun sa maltrato, yung maltreated, 'di ba? So tuloy na tayo sa kwento. Paki-correct na lang ako kung may สิ่ง mali ที่แก ha. ทำเนี่ยมันแค่ปกป้องน้องชาย มันเป็นหน้าที่ของพี่ชายไม่ใช่เหรอครับ เปลี่ยนน้องชายแก ให้เป็นเหมือนแกให้ได้ นี่คือหน้าที่ของพี่ชาย Aba, desisyon ka. นายหลบอยู่ในน้ำตลอดเวลาไม่ได้หรอกนะ พ่อสั่งให้ฉันเปลี่ยนนาย นายอยากเหมือนฉันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ จะบอกเธอว่ารักเธอมากเพียงใด จะบอกว่าคิดถึงเธอมากแค่ไหน จะบอกเธอด้วยเสียงหนึ่ง And yet, sabi nga nila, the constant thing in this world is change. Pero, paano mo babaguhin ng isang tao kung nakastick lang talaga siya with his own core? 'Di ba? Taray, own core. 'Di ba? Lahat tayo nakastick tayo sa mga ganyang bagay. Kaya lang unfortunately, kung hanggang dun lang talaga yung kakayanan ng isang tao, hanggang dun lang talaga. 'Di ba? Ang masama kasi dito, yung gusto mong mangyari sa anak mo will make you as a father na manipulator. Karamihan may mga ganyan na hindi mo alam kung ano nararamdaman ng isang anak. 'Di ba? Especially sa ganitong sitwasyon na nagiging manipulative na yung tatay, na ma-manipulate na yung kanilang mga anak, 'di ba? O yung parang instead na nasa tamang landas na yung mga anak niyo, kung hindi nangingialam ang magulang, may ganun, eh. 'Di ba? Nasa tamang landas na yung kanilang mga anak kung hindi lang nangingialam yung magulang. May ganun Tandaan natin, it is called, sa NS channel may tawag tayo dito, case to case basis. Lahat yan nasa case to case basis, eh. 'Di ba? Kung sa atin sa personal, minsan tayo na lang may kakayanan mag-control nito dahil kaya naman talaga natin.
Siyempre, sinasabi nga natin even before nung mga nung panahong nagla-live pa ako, although until now nagla-live pa tayo yung gumagawa ng sarili nating destinasyon sa buhay. Ang mga magulang lang natin ang gumagabay. 'Di ba? Yun yung tatandaan nyo rin. On the other hand, let's continue kasi naintindihan ng nanay. Yun ang kagandahan nito eh. Naintindihan ng nanay kasi always remember that mother knows best. 'Di ba? Pero let's go to the continuation nung scenario na to. In 3, 2, and 1, let's play. จะบอกเธอว่ารักเธอมากเพียงใดจะบอกว่าคิดถึงเธอมากแค่ไหนจะบอกเธอด้วยเสียง Aba, nag-swimming pool.หนีเข้าคอมฟอร์ตโซนอีกแล้วขึ้นมายอมรับความจริงดีกว่าไหมเจออะไรคุกคามเข้าหน่อยก็หนีลงน้ำนายหลบอยู่ในน้ำตลอดเวลาไม่ได้หรอกนะพ่อสั่งให้ฉันเปลี่ยนนายอยากเหมือนฉันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ Pero gaano siya katagal kaya dun, no? Wait lang, ako ang unang nag-alala din talaga on behalf of the team. Oo. So, ako talaga yung unang nag-alala. Okay ka lang ba dyan talaga sa loob ng pool? Tuloy tayo. Ay, ผมเป็น nako. พี่ไม่ได้หรอกทำไมเพราะผมเฟลกว่าพี่ไอ้นี่เล่นจริงจังเว้ยถ้าฉันไม่อยู่อ่ะนายก็ต้องหัวเราะแบบนี้นะพี่จะไปไหนอ่ะอาทิตย์หน้าฉันมีแข่งต้องไปเก็บตัวที่มหาลัยกี่วันอ่ะก็กว่าจะแข่งเสร็จก็ประมาณ7 วันนายก็ชวนเพื่อนมานอนที่บ้านดีตั้งเต็นท์หลังบ้านน่าสนุกดีออกผมไม่ค่อยมีเพื่อนอ่ะอีกไม่กี่วันนายก็จบปี 3แล้วนะวิชาปี 4ก็เก็บไปสักเกลี้ยงฝึกงานก็เก็บไปตั้งแต่ปี 2จะเอาเวลาไหนไปเข้าสังคมใหม่ๆกับเขาวะอยู่ในโลกใบนี้สังคมไปบ้างก็ดีนะพี่ไปเถอะไม่ต้องห่วงผมหรอกผมอยู่คนเดียวได้อยู่อย่างต้นสนลู่ตามลมอย่าปะทะเข้าใจไหมผมไม่ใช่ต้นสนฉันรู้ว่านายเป็นต้นไม้ใหญ่ฟรีฟอร์มPersonification สัปดาห์เพื่อฉันโอเคไหมนี่ขอนะโอเค
แล้ววันแข่งอีกอย่าลืมไปเชียร์ด้วยล่ะฉันไปละ ไปไหนอ่ะ เปล่านี่ เปล่าอะไรของเขาอ่ะ Saan ang punta mo? ร้อนหน่อยนะครับ ทานให้อร่อยครับ พี่พายุ ใบบัว ทำงานที่ด้วยเหรอคะ ไม่เห็นรู้มาก่อนเลย งานพิเศษ Ah! ขยันจังเลยนะคะ พายุเอาทานไปเปลี่ยนโต๊ะ5 นาที ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ ถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็เรียกพี่ได้เลยนะ ขอบคุณค่ะ Doon pala siya nagtatrabaho sa mga, anong tawag dito? Sa mga samgyupan, oo. ไม่เป็นไรครับ คนเยอะดีกว่าไม่มีคนครับ จริงๆนะ ไปรีบไปเอาทานนะ ครับผม Ay, mukhang dadating si si Rain sa part-time job ni Tingnan natin. In the morning. อ้าวอาซันไม่เคยขาดสักวันเลยนะเราอ่ะ สวัสดีครับอาเจกไว้เจอกันนะครับ โชคดีโชคดี เกือบไปแล้วไหมล่ะ Muntik na. เท้านายใหญ่จัง มันก็เรื่องของฉัน Yun yung sinukat talaga eh, no? คนอะไรอย่างชาชะมัดรอตายแหละ In fairness, yung isa nagja-jogging ito tulog pa. Brad, good morning ah. Oo. Oh. ต้องมีแสง ถึงจะมีชีวิตอยู่ได้งั้นเหรอ In order to have a chlorophyll. Correct me NSIM kung tama ha. Oh.พวกแกคงจะไม่อยากตายสินะ Basta may tawag dyan eh. Nakikita ko yun sa SM. Hindi totoo yun ha. Yung parang way nung ginagawa จะดูแลพวกแก nila. ให้ดีที่สุด เท่าที่ฉันจะทำได้ Ayan. Mahalaga yan yung kinakausapang halaman. Oo. Para maging masaya din ang halaman kasi may buhay din ang halaman eh. Diba sabi nga plants are living things. Diba? ยังพอมีเวลาอยู่ Next break. ซ้อมใหม่แล้วกัน Yun kasi yung tinapakan ni ng hayop na Kim na yan. Oo. Naku, paano kaya siya makakapag-gitara pagkatapos nung pagtapak? Nako. Napapa-ayaw ako ng maaga, Inday. Pero alam niyo yun guys, sabi nga diba, to live, diba parang, to live in life, kailangan talaga magkaroon ka ng social life talaga.
in this life, we always need to have a social life. Kasi lahat naman talaga tayo hindi lamang hanggang sa loob ng bahay. 'Di ba? Maski ako personally akala nyo ba hanggang loob lang ako ng bahay? Hindi rin. Kasi nalabas din talaga ako ng bahay Yun nga lang, syempre, we always choose to understand that situation din talaga. Sabi nga natin, once again, case-to-case basis, kung yung isa hindi nga makalabas ng bahay, kakabantay siguro sa halaman, may mga ganyan tao din talaga. Diba na gusto nila maging masagana yung kanilang halaman, day by day, day after day, and the joke lang. Oo. And then yun na nga, in fairness nga rin kasi dito sa dito kay Payo, no, kasi nakilala si Baybua na siya ay nagsaserve itong si Payo doon sa samgyupsalan. O tara na, idire-diretso na natin ng mabilis dahil ito na ho ang third part in 3, 2, and 1, let's play. จะบอกเธอว่ารักเธอมากเพียงใดจะบอกว่าคิดถึงเธอมากแค่ไหนจะบอกเธอด้วยเสียง Wow, skincare. Cute ka na. Good morning. Ang ganda ng morning nito, no? Oo. Alam na natin, guys, kung bakit magandang morning nito. Kasi gawa nung sinukat niya talaga gamit yung kamay, yung Oo. 'Di ba yung mahiwagang sapatos ni Kim talagang ginanon talaga niya 'di ba? At ang ganda ng view from that room. 'Di ba? Nakakayaman-yaman ang condo unit. Correct me if that's a condo unit, ha? Ayan. Aray. Jam ba isan Dapat may pot holder ka. My gosh. Charot lang. Sinit nyo, galit na naman.ว่าทำได้ไหมจะบอกไปหรือจะเก็บไว้อยู่อย่างนี้จะบอกเธอว่ารักเธอมากเพียงใดจะบอกว่าคิดถึงเธอมากแค่ไหนจะบอกเธอด้วยเสียงดังๆถ้ารู้ว่าเธอแอบคิดเหมือนกันกับฉันแต่ก็ไม่รู้เธอคิดยังไง Yes, ganda ng morning. Palibasa radyo Oo. คิดเหมือนกันไหมบอกฉันไม่รู้ที Grabe, three apples talaga siya. Suway isan. Ayan na. ผมไปเลยนะครับคุณคิมจะขับรถไปเองเหรอครับครับพอดีรถผมจอดไว้นานแล้วนะครับยังจะเสื่อมเอาอีกอย่างเย็นนี้ผมมีธุระกับเพื่อนด้วยพี่เรนจะได้ไม่ต้องมารอกันแต่เดี๋ยวคุณท่านจะว่าเอานะครับให้ผมขับไปส่งดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวคุณเรนก็จะลงมาแล้วครับไม่เป็นไรครับพี่พายุผมไปก่อนดีกว่าบอกพี่เรนด้วยนะครับครับ Okay lang yan. เอาอีกละคิมผมพยายามบอกคุณคิมแล้วนะครับไม่เป็นไรหรอกพายุปล่อยเขาไปเถอะ น
ถ้าอิจฉาคิม At saka bagay ganyan, hindi siya อยากทำอะไรก็ makakaalis ได้ talaga. ทำไม่ต้องคิดสนใจใคร ครับ อ้าวสวัสดีครับคุณอาสุฝัน สวัสดีจ้ะ มาหาคุณพ่อเหรอครับ จ้ะ แล้วนี่เรนจะไปเรียนเหรอ ครับ ใกล้จบแล้วสิ เราคงได้ร่วมงานกันจริง ๆ จังๆสักทีนะ ครับ คงต้องให้คุณอาแนะนำอีกเยอะเลยครับ แน่นอนจ้ะ งั้นผมไปก่อนนะครับ Pero naiinggit nga kasi, oo. May inggit kasi siya. Ang nok นี่มันช่วยหายอ่อนเพลียได้จริงๆเหรอครับ ก็ไม่รู้นะเขากินตั้งแต่เด็ก นายเคยเห็นฉันป่วยไหมล่ะ ผมแค่คิดว่าน้ำตาลมันเยอะนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าที่หายอ่อนเพลียเนี่ย เป็นเพราะว่าน้ำตาลหรือว่ารังนกกันแน่ มันก็แค่รังนกปะจะคิดอะไรเยอะ ว่าแต่ ฉันไปแย่งที่นอนนายหรือเปล่า Ay! เปล่าครับ Ay! Ay! Ano มันเป็น nangyari? บ้านของคุณเรน คุณเรนจะนอนที่ไหนก็ได้ แล้วคืนไหนที่ผมมีงาน คุณเรนก็ไปนอนที่นั่นเป็นประจำอยู่แล้ว ผมชินแล้วล่ะครับ นั่นดิ ทำนู่นทำนี่ จนขี้เกียจขึ้นไปเลย เอาที่ So คุณเรนสบา natulog ยใจ ka เลยครับ sa higaan ni Payu? เดี๋ยวผมเอาเป้ไปเก็บให้ที่ชมรมนะครับ ไม่ต้อง ถ้านายทำอย่างนั้นอ่ะ ฉันอายคนอื่นแย่เลย แต่มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วนะครับ หน้าที่ของนาย คือทำให้ฉันอับอายต่อหน้าคนอื่นหรือไง ผมขอโทษที่ทำให้คุณหนูรู้สึกอย่างนั้นครับ ทั้งคุณเรน แล้วก็คุณหนูรอง ไม่ค่อยให้ผมได้ช่วยดูแล หรือว่าช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเลยนะครับ จริงๆผมทำได้สบายมากนะครับ นี่ ถ้ายังเห็นฉันเป็นคุณหนูเรน หรือคุณหนูใหญ่อยู่อ่ะก็ทำตามคำสั่งฉันซะ Wait lang, before that line. Sorry. ต่อหน้าคนอื่น Before ยัง that ไง line. ผมขอโทษที่ทำให้คุณหนูรู้สึกอย่างนั้นครับ ทั้งคุณเรน แล้วก็คุณหนูรอง ไม่ค่อยให้ผมได้ช่วยดูแล หรือว่าช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเลยนะครับ จริงๆผมทำได้สบายมากนะครับ นี่ ถ้ายังเห็นฉันเป็นคุณหนูเรน หรือคุณหนูใหญ่อยู่อ่ะก็ทำตามคำสั่งฉันซะ ฉันกับคีมแล้วก็นาย ต่างก็โตมาด้วยกัน ก็เป็นเพื่อนกันทั้งนั้นแหละทำไมต้องพยายามแบ่งแยกเจ้านายลูกน้องด้วย ใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง เพื่อความสุขของตัวเองซะบ้าง นี่ไม่ได้ขอร้องนะ นี่คือคำสั่ง Hindi naman sa pinapalaya eh. Nandun pa rin yung respeto syempre at magkakaibigan sila. ต้องไปก่อนนะ 'Di ba? Kasi the way that he treated. พายุ ครับ วันแข่งอ่ะ ถ้าไม่มีเรียนมาดูด้วยนะ ถ้าฉันเป็นอะไรไปนายจะได้เซฟฉันไง ไม่หวังพึ่งเจ้าคีม นายก็รู้อยู่รายนั้นน่ะ ไม่ค่อยสนใจอะไรอยู่ละชวนก็คงไม่มาหรอก แต่ว่า นี่ไม่ใช่คำชวน นี่เป็นคำสั่ง ผ
So, ibig sabihin lang talaga nun, to live his life into the fullest talaga. Oo. Hindi naman ibig sabihin nun, pinapalaya na kita in a way, 'di ba? So, talagang, alam mo yun, ito lang, 'di ba? Hindi mo kailangan, sa Tagalog, yun yung sinasabi nga niya, 'di ba, na hindi naman kasi kailangan talaga na umabot dun sa point na servant and masters, kasi pare-pareho tayong lumaki, 'di ba? Pare-pareho tayong tumanda, pare-pareho tayong umeedad talaga. So, yung turingan talaga nila was also friend and family at the same time, 'di ba? So, kaya ganun yung sinabi niya talaga. And we understand on that point kasi sa tinagal-tagal na nilang magkakasama, siyempre as I said earlier, pareho na nga silang 'di ba? Pare-pareho na nga silang tumanda o pare-pareho na silang nagbibinata, let's say, umaabot din talaga dun sa ganung point, 'di ba, na alam mo yun, na kailangan talaga you have to live your life in your own, 'di ba? So let's continue the story.ยังพอมีเวลาอยู่ซ้อมหน่อยแล้วกัน Hindi ba yun yung napaso? Hindi ba kasi dun sa pagkakahawak dun or yung natapakan or yung nakatapak? Dalawa lang yun eh. 'Di ba?เอาหน้าไกลหัวใจนะ Talagang binand-aid na niya, no? อาจารย์ครับหาอาจารย์เหรอผมอยากจะขอโอกาสเข้าร่วมวงครับอาจารย์ฝีมือกับโอกาสเนี่ยมันต้องมาคู่กันเสมอแล้วโอกาสของแต่ละคนเนี่ยมันก็มาไม่พร้อมกันหรอกนะ ito na. Part number 4 is waving. And alam niyo yun, titingnan nga natin dito sa mga moment na ito. Maya-maya lamang ha. Kasi ang dami mga nangyayari, no? Dito sa episode nito. Pero alam niyo yun, naunang nanaig talaga dito yung inggit eh. 'Di ba? Kasi alam natin kung gaano liberty, kung gaano kalaya mag-isa, 'di ba, ni kung gaano nga ba nagiging malaya ng mag-isa itong si sino nga ba to, itong si Kim. Kaya talagang grabe yung inggit niya kasi syempre si Rain, kaya siya nainggit kasi syempre
Sabi nga niya kanina, 'di ba, nagagawa kasi ni Kim lahat ng gusto niya. Meanwhile, si Rain kasi kinokontrol kasi siya ng tatay niya. 'Di ba? So parang ginagawa siyang sundalo sa sarili niyang pamamahay. Ginagawa siyang sunod-sunuran sa sarili niyang pamamahay talaga. 'Di ba? And let us get into that straight of the fact, 'di ba, na ganito lang talaga yung mga alam mo yon, yung mga ganitong mga nangyayari din talaga. Pero sabi nga kanina, lumaki na talaga tong tatlong to 'di ba? Magkakasama na sila dito si Rain, si Kim at saka si Payu. Si Payu, 'di ba? Dito sa kwentong ito. And alam mo yon, magkakaiba na talaga sila. Ewan ko lang ba't ko nasabi yun, ha? So yun. By the way, Highway, so ipagpatuloy na natin, wala na pala akong ibang sasabihin. Ito na yung pagpupursue niya sa part number 4. Let's continue the entire story in 3, 2, and 1. Let's play. จะบอกเธอว่ารักเธอมากเพียงใดจะบอกว่าคิดถึงเธอมากแค่ไหนจะบอกเธอด้วยเสียง ปลูกคือชอบใส่ปุ๋ยคือรักลองใส่ปุ๋ยเยอะๆก็ได้นะเผื่อว่าต้นไม้ของแกมันจะได้กลับมาเขียวอีกครั้ง แล้วถ้ามันออกดอกล่ะจะเป็นยังไง ก็แปลว่ามีความสุขไงลองปุ๋ยไหมเผื่อว่าแกจะได้มีความสุขขึ้นมาบ้างฉันเข้าใจมันนะอะไรที่เคยมีแล้วไม่มีมันจะรู้สึกยังไง ตื่นค่ะเดี๋ยวฉันเอาต้นไม้ลงดินก่อนนะแล้วก็ไปเจอกันในห้องซ้อมดนตรีนะห้ามเลทล่ะแกชอบเลทจนอาจารย์บ่นแล้วแล้วกัน ไดอารมณ์สิ้นดี Sabi sa'yo, nonchalant yan eh. Oo, underacting pa yan Oo, hindi joke lang. Kasi sa itsura niya, pang underacting talaga siya, parang, hello, parang gano'n.ขอบใจนะอาจารย์ครับมาหาอาจารย์เหรอครับมีอะไรหรือเปล่าพอดีว่าผมอยากจะมันเลื่อนออกไปก่อนนะพอดีว่ามีออดิชั่นใหญ่เข้ามาแทนผมทราบครับanother postponement นะnaman งั้นไม่มีอะไรแล้วอาจารย์ขอตัวนะผมอยากจะขอโอกาสเข้าร่วมวงครับอาจารย์คือว่ามันสำคัญกับผมมากๆจริงๆนะครับผมโอนย้ายหน่วยกิจจากที่อื่นเพื่อมาเรียนที่นี่ผมอยากเข้าชมรมดนตรีคลาสสิกของที่นี่มากๆครับถ้าเกิดว่าผมไม่ได้โอกาสนี้เนี่ยทุกอย่างในชีวิตของผมที่ผมตั้งใจมันก็จะฝีมือกับโอกาสเนี่ยมันต้องมาคู่กันเสมอแล้วโอกาสของแต่ละคนเนี่ยมันก็มาไม่พร้อมกันหรอกนะส่วนฝีมืออาจารย์ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะได้รับเลือกหรือเปล่าเพราะอาจารย์ก็ยังไม่เคยเห็นมันเลยOo nga naman. แต่ว่าผมจะขออาจารย์ขอ Pero ตัวนะ porsigido wow. Porsigido din talaga siya eh. 'Di ba? To get in dun sa banda talaga. 'Di ba?
Mm. Oh, น้ำหมดอีกแล้ว อาจารย์คงยังไม่ออกมาตอนนี้หรอกมั้ง เดี๋ยวผมไปที่ชมรมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาส่งข่าวอีกทีนึง Umaasa ka, no? Kasi ganun pag umaasa eh. มันอาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะ แต่ถ้าอยากไปคอยสังเกตการณ์ที่ชมรม อาจารย์อนุญาตให้เป็นกรณีพิเศษ Oh, ano daw, wait มัน lang, อาจ nawala จะ na ดู ako, ไม่ค่อยเห nawala มาะส ako. มเท่าไหร่นะ Mm. แต่ถ้าอยากไปคอยสังเกตการณ์ที่ชมรม อาจารย์อนุญาตให้เป็นกรณีพิเศษ Ah, pwede siya mag-observe. ขอบคุณครับอาจารย์ ขอบคุณมากๆครับ เอา In รออะไร fairness. อยู่อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนใจนะ ครับ ครับ นี่มึงรู้ตารางเวลาชีวิตของมันขนาดนี้เลยเหรอ คนเราอ่ะ ถ้าอยากจะทำอะไรเพื่อคนที่เราชอบ เราก็พยายามทำทุกอย่างแหละอย่าว่าแต่ตารางเวลาชีวิตเลย กูเห็นมึงตามตารางมาปีหนึ่งแล้วอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลย เปลี่ยนสิ อย่างน้อยอ่ะ มึงก็มองเห็นไงว่ากูกำลังทำอะไรอยู่ตลอด1 ปี เรารีบอ่ะ แป๊บเดียว คงไม่เสียเวลานายนักหรอก Eh, nagmamadali nga eh, di ba? เวลาของเรา ไม่ใช่เวลาของนาย มันไม่เท่ากัน คิมฮัน Oh. Ay, buong pangalan talaga? เย็นเนี้ย ฮะ เรามีแข่งฟันดาบ นายไปดูนะ Eh, kung ayaw niyang manood, เขา paano ไม่ yun? ว่าง Hmm. คือที่เราอยากให้นายไปอ่ะ เพราะว่าชมรมต้องการคนเพิ่ม เพื่อถ้านายไปดูแล้วนายจะชอบกีฬานี้เขาไม่สนใจอ่ะ ขอบใจนะ Pasensya na ha. Ba't ganun? Yung sa gitara ang hawak. Ano ba? Taas pa. เอ้า คิม ผู้มาช้าดีกว่าไม่มา เชิญครับ Kung hindi naman kasi kasalanan ni Pai, hindi ka malilate. เป็นไรวะ Hanep, Brad. ตัวแกอะเอาของฉันก่อนเปล่า จ้า
ทุกคนพร้อมนะครับ Sige. 1 2 Oy, ang ganda!เดี๋ยว เรานั่งตรงนี้ก่อนก็ได้นะ นานแค่ไหนก็ได้ มากครับอาจารย์ นายนั่นเอง Uh-oh. Oh, shoot. Oh no. Oh no. Naku, naiwan na naman niya. Naku, naiwan na naman niya. And sa heart problem na naman to. Ay, shit! Butas! Wala, Isan. Butas ang bag. Oh no. Butas pa yung bag nito, ha?ชมรมของพวกเราเนี่ยจะต้องไปแสดงในงานเลี้ยงฉลองปิดกีฬารักบี้มหาวิทยาลัย ฉันจะอยู่ในชีวิตของนาย ฉันจะทำให้นายลืมฉันไม่ลงเลย ทำไมถึงเร่งจังหวะขนาดนี้ ถ้างั้นพอแค่นี้ เก็บของได้เลยครับ อ้าวคิม เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นหรอ เมื่อคืน เราสองคนจูบกันนะ O, diba? Hanip ka, Brad. Alam mo yun, yung parang, kasi diba, laging may ganong prescription na kino-quote nila as needed eh. Diba? Yung mga ganong prescription na kino-quote lagi as needed, yun yung talagang kailangan. Pero in fairness ha, pinag-observe siya sa ano ha. O, pinayagan siyang mag-observe sa music club. Correct me kung tama yung tawag. Or orchestral band club kung hindi ako nagkakamali, no? Yun nga lang syempre sa ganitong situation still kailangan talaga gamot. Dapat talaga hindi butas din yung bag. Ang bira, butas ang bag. Tapos nataon pang siya nagkasakit. Di paano na? Di ba? Parang nako. Anyari ba, friend? Di ba? Nako. Ewan ko ba sa inyo? Ayun na nga. So, by the way, highway. Ayun na nga. Sige, hinihintay ko na lang yung side story kasi gusto nating malaman yung side story nito eh. Meron tong side story, I hope. Oo, kung wala na, di sige, mag-commentary na lang tayo. Then, let's say goodbye to this video na lang. So, yun na. Sa Love at 9. Ito, side story. Part number 2.ร้อนหน่อยนะครับผม
จะดีเหรอแกผู้สาวมาถึงที่แล้วแกแอบมองพี่เขามาตั้งแต่ปี 1รวบรวมความกล้าหาญ May crush pala si Baibua. แต่ว่าแกอย่าไปทำโป๊ใส่พี่เขานะ ว่าเราแอบมาส่องพี่เขาอะน่า What's this? ไปก็ได้ Second side story. Oh, นาย อาจารย์ I think this is part number 3. เดี๋ยวผมไปที่ชมรมก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาอีกที Part 3. No, part 4. มันอาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะ แต่ถ้าอยากไปคอยสังเกตการณ์ที่ชมรม อาจารย์อนุญาตให้เป็นกรณีพิเศษ ขอบคุณครับอาจารย์ ขอบคุณมากๆครับ Ayun na. So ito na tayo. Ito na tayo sa ating komentaryong walang humpay. Ito na tayo. Kasi sa totoo lang guys, nakita natin on how he wants to be in the band. Nakita natin yun eh. 'Di ba? Very dedicated siya talaga sa gusto niya mangyari talaga. And we all know that. Kasi yung pagiging dedicated niya dito natin makikita if and only if na talagang makakapasok ba talaga siya sa bandang ito o sa club na ito. Kasi kung hindi siya makakapasok sa club na ito, masasayang lang din yung passion niya. 'Di ba? And technically, buti na lang nagmagandang loob kasi nga kailangan siya mag-observe. 'Di ba? It is not to be in this matter, no? Na parang sinabi nga sa kanya kanina, parang hindi daw kasi appropriate pero kailangan daw niya mag-observe. So ano ba talaga? 'Di ba? Kung medyo naguguluhan ako eh dun sa mga linyahang ito. Pero yun na nga. So yun na nga, abangan na lang natin kung ano yung mga mangyayari sa susunod na video, lalong-lalo na nga itong nangyaring ito na pagkakaroon nga ng hindi inaasahan nga sa puso niya on that period of time. 'Di ba? Habang nagkakaroon nga ng rehearsal ang orchestra band kung saan nga nandun din si Kim. So yun na nga mga friend, mga biang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po sa inyo nga pong naging pagsama sa akin. Dito lang yan sa NS Reaction. Ako po si Nathaniel Subida. As always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, choose to love, and to be loved. At kayo po ay patuloy na nakatutok. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!